Aku pulang. Nobita, Mulai hari ini, detik ini juga, aku memutuskan berubah. mulai sekarang aku akan berhenti malas-malasan. Aku akan mulai serius rajin belajar dan olahraga yang bermanfaat. Tahun ini sudah 2-3 kali kamu bilang begitu, tapi belum apa-apa sudah menyerah. Kali ini tekadku sudah sangat bulat. Pancaran cahaya mata itu, jangan-jangan kamu serius. Maaf aku tadi tertawa, aku akan bantu sekuat tenagaku. Yeh, Aku tidak mau mengganggu, jadi lebih baik aku keluar dulu ya. baiklah. Mula-mula kerjakan PR. Maaf, aku ada yang ketinggalan. Nobita, lihat yang tadi itu pergi kemana? PR hari ini susah tahu, jadi aku mau dinginkan kepala dulu sebentar. Kalau sudah niat ya lakukan, jangan cepat menyerah dong. Sudah kuduga, lihat kamu itu terlalu lemah. Sampai kapanpun tidak akan cukup. Cerewet, kamu bisa diam gak sih? Oh begitu, baiklah. Kali ini sudah cukup. Aku tahu maksudnya baik, tapi aku sudah terlanjur kesal. Hah? Tadi kan lagi seru-serunya. Siapa kamu sebenarnya? Aku adalah utusan dari neraka. Aku datang ke dunia ini untuk menyingkirkan pendusta seperti dirimu. Doraemon! Hentikan, aku mengerti maksudmu. Benda yang mengganggu waktu belajar harus musnah. Nobita, tolong pergi belanja sebentar. Kamu ini kenapa sih? Tidak ada satupun yang boleh mengganggu kamu belajar. Aku buat Shizuka lari. Hah? Program komputer Doraemon sudah merusak parah. Ini mimpi buruk. Kerjakan PR-mu sekarang, dalam waktu setengah jam. Kalau tidak, bersiaplah. Iya, aku mengerti. Ayo cepat, jangan malas, jangan berhenti. 20 menit lagi. 10 menit lagi. Selesai. 28 menit. Kalau kamu mau, pasti bisa kan? Hah? Semuanya kembali lagi. Karena pistol ini adalah pistol waktu. Pistol waktu. Apapun yang kita tembak akan pergi ke masa depan. Dengan sistem mengatur waktu, kita bisa atur apakah dalam 3 detik, 30 detik, 3 menit, atau 3 hari. Kamu bisa kan? Dan orang yang hilang tadi tidak akan sadar. Beli loba? Aku mau coba yang 3 menit saja. Jangan dipakai sembarangan dong, Nobita. Aku pergi dulu ya. Nobita. Aku pergi. Hari ini aku buat kue loh. Ya, aku mau. Kubis? Nobita? Jangan dibuat main. Dia pasti pakai pistol itu untuk kabur. Aku harus merebutnya lagi. Kalian kok lama sekali? Ternyata ada pengganggu di sini. Aku menunggu kalian sampai setengah jam lebih loh. Ah, masa sih? Masa selama itu? Tunggu ya, kuenya pasti sudah matang. Maaf, sudah menunggu. Dekisugi mana? Dia bilang ada urusan, kira-kira setengah jam. Ngomong-ngomong, boleh aku makan kuenya duluan? Iya. Lezat. Kue buatan Shizuka benar-benar lezat. Sebenarnya Dekisugi pergi kemana ya? Tenang saja, nggak perlu dipikirkan. Permisi. Nobita ada. Apa dia ada di dalam? Dia menyusul sampai di sini. Yang ini buatku ya. Tapi... Sampai jumpa. Hah? Dekisugi, kamu dari mana? Maksud kamu? Banyak begini, sayang sekali kalau dibagi-bagi. Ini mungkin ayah pulang telat. Jadi aku masak sayuran saja ah.
Hah? Sekali-sekali masak stik dong, Bu. Aku mau yang ini tolong 200 gram ya. Ya, baiklah. Hah? Loh, kok bukannya tadi masih banyak? Maaf, ternyata sudah habis. Hah? Tadi kan ada. Ya sudah, yang ini saja. Iya. Hah? Hah? Kenapa? Maaf, ternyata yang tersisa tinggal daging stik saja. Kalau begitu 4 porsi. Terima kasih. Berhasil. Nobita, kembalikan pistol waktu milikku. Berkat aku dan pistol ini, nanti malam kita jadi bisa makan stik loh. Asik, stik. Tapi jangan dipakai untuk jahil dong. Tunggu, aku bilang kembalikan. Kamu berisik saja. Kamu membuat aku marah. Coba saja kejar aku. Tunggu. Hei, baling-baling bambu kamu sebentar lagi kembali loh. Apa boleh dibiarkan saja? Benar juga. Aku berangkat. Oh, bagaimana sih parkir kok sembarangan? Nah, silakan Nek. Terima kasih. Hah? Mobilku kok tiba-tiba hilang? Nanti muncul lagi setelah 30 menit kok. Hah? Suami macam apa? Kerja tidak becus. Kamu yang tidak bisa menghargai. Seru sekali. Komik itu memang lucu banget. Coba 3 detik Ada apa? Senyum-senyum sendiri, mencurigakan. Kamu berani meledek aku ya? Giant. Hah? Apa yang terjadi? Ayo maju sini. Keterlaluan kamu, Nobita. Awas ya. Jangan lari! Rasakan ini. Lagi-lagi! Tapi sepertinya aku mulai paham polanya deh. Aku juga! Siap, ini dia! Kok kalian bisa tahu? Ternyata kamu memang sengaja. Jahil kamu! Jangan lari. Setengah jam. Rasakan ini, Nobita! Hampir saja. Menghilangkan diri sendiri itu rasanya kurang seru. Nobita, kali ini aku serius. Cepat kembalikan pistol waktunya. Ayo cepat. Ayo coba kejar aku. Sepertinya cara membidik kamu sudah mulai menurun. Oh, terserah saja. Ayo cepat kembalikan. Nggak mau. 25, 26, 27, Komat-kamit apa kamu? 29, 30. Berhasil lagi. Menyenangkan sekali. Sebentar lagi makan malam. Sekarang aku pulang ini kan. Wah, akhirnya mobilku kembali.
Aduh, sakit. Gawat. Aku pulang. Wah, aromanya lezat. Oh iya, malam ini ada steak. Nobita, kembalikan pistol waktunya. Hentikan! Jangan, awas! Kalian berdua cepat hentikan! Hah? Makan malamnya? Tunggu 3 jam lagi, nanti juga akan muncul sendiri.